Kuv ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj, sib nraus los yog ib txwm tiv tam kuv cov, kuv mus thaij nyuj rau sawv daws saib na. Ntawm no yog yuav coj nej tuaj saib Vam Tswb Xyooj cov maum nyuj thiab ib tug ntsuag nyuj kub zoo, yog tus nyuj pav nyob rau sab Nab Lam Kaus Hais, nyob rau sab xeev Xais Xoom Npus no na. Kuv yuav maj mam tso tus twg ib nyuag zoo nkauj zog ces yuav tso tus ntawd na. Cov maum ne tib co loj loj xwb na, yog hais tias xya tau me nyuam los mas yeej ua tau yeej sib nraus mus li na. Tus maum dawb no yog ib tug loj kawg nkaus li tab sis mas tsis tshua muaj zaub yug me ntsis lawm xwb. Yuav los mus saib tus phaw pav uas lawv tso nrog maum na. Tus phaw nyuj pav no ob rab kub zoo tshaj plaws li na, tsuas yog hais tias xim plaub pav xwb, yog tias leej twg nyiam nyuj pav no los tau tus nyuj pav. Tus phaw pav no na, tus zoo nraug tshaj plaws na, yog hais tias leej twg nyiam no los tuaj saib tau na. Tus nyuj pav no yog ib tug ob rab kub mas tuaj tau ua vaj thiab zoo nraug kawg nkaus li. Hais koj tus lej xov tooj no kom uas lawv hu rau neb xwb saib. Lej xov tooj ces 0302299777. Leej twg nyiam los hu tau rau tus xov tooj no na, yog tus tswv, tus no tus tub na. Tus no tus tub ces twg nyiam los hu tau tuaj saib tau. Tham nqi haum los yeej kam, ho yog tsis haum los tsis ua cas na. Maj mam los saib cov me nyuam xyuas thiab nrhiav cov me nyuam heev ua ntej rau nej saib na. Muaj ib tug dub dub ntawm no thaj tsam nyuj 1 xyoos yom, tus no yom. Tus dub dub no los nto nto los tej zaum kuj yuav zoo nraug tsawv thiab, kuj tsis yog hom ntev ntev thiab. Tus no yog 1 xyoos, kuj muaj cov me nyuam xyuas uas zoo nkauj, tus liab liab no yog maum xwb los. Tus me nyuam xyuas no zoo nkauj heev na, leej twg nyiam cov me nyuam xyuas los tuaj saib tau. Tej zaum tus no mas ntxim yog nyuj 1 xyoos ntawd xwb, kub twb tawm na, tus me nyuam xyuas no na. Tus me nyuam xyuas liab ploog no na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog ib tug taub hau los yog taub hau zoo nkauj, yog txias xim plaub liab ploog li no na. Muaj me es tib si na, nyob rau lub vaj nyom no lawv yug muaj me es tib si na, leej twg nyiam xav siv me es thiab xav yug me es los tuaj saib tau na. Muaj ib tug nyuam txaij pliag no ob rab kub mas zoo kawg nkaus, ntseg kawg nkaus na, tus no yog nto nto los ces kub ntseg heev li na. Tus no yog nyuj txaij pliag lawm, yog hais tias leej twg tib los tsis ua cas, tsis tib no ces tuaj saib tau thiab. Yog ib tug nyuj ob rab kub plis plis ntseg tag zog xim plaub daj txaij me ntsis li no na. Ib tug maum xyuas ntawm no tab sis tus no yog nyuj khoom kas xwb, tus no yog ib tug cev loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li tab sis yog ib tug nyuj pob thawj xwb na. Tus no nyuj khoom kas ntxim yog me nyuam xyuas xwb. Kub txaij pliag li no thiab. Tus npas lais tom ko mas kub ntseg tas zog li yom. Los saib tag nrho rau cov maum na, cov maum no tib co uas kuj muaj tus loj tus me tus rog tus yuag kuj muaj tag nrho na. Tus phaw pav no lawv tso ntau maum vim tias nws kub zoo. Cov noob nyuj no ib txwm yog cov noob nyuj txawj txawj na. Tus txawj txawj dub tsis tsawv ntawd pais nyob qhov twg os? Mees Kham, tus dub kub tsis ntev pes tsawg na, tus txawj txawj ntawd pab noob nyuj ces yog pab no ntag na. Leej twg xav tau noob nyuj txawj ces tuaj saib pab no tau na. Tsis nyob no puas yog? Tus ntawd kuj cais tau ob peb tug me nyuam lawm tab sis tsis los ntawm no na, ces uas yog leej twg kheev kheev paub tus nyuj ntawd no ces yeej pab xiab nyuj ntawd yog pab ntawm no ntag na. Muag kiag ntawm tus txiv ntxawm no los ntag. Tus maum xyuas no yog ib tug maum xyuas liab daj zoo nkauj kawg nkaus li na. Mam li tso rau nej saib hais tias nws zoo nkauj npaum li cas. Loj siab ntshua rog me nyuam xyuas kub ntev li. Cov lug muaj ib tug ntiv tes lawm tus no na. Pem no zaub na, muaj cov me nyuam me me aiv li no thiab na, cov me nyuam no nyuam qhuav Yog nyuj phom xyoo no xwb kub twb tshwm npliv li no na. Tawv ntuj qhua no ces muaj ib xyoos na, kub twb tshwm li ob theem tes lawm. Tus no yog tus nyuam phaw los yog me nyuam heev na. Dub dawb twm na tus no na. Ces yog leej twg nyiam no los soj qab saib lwm hnub loj tuaj coos tau na. Tig los mus saib rau sab roob hav na. Lub vaj nyom no nyob rau peb lub qaum zos ntawm no. Ntawm no ces yog peb lub zos nyob rau ntawm no lawm ces mus rau sab Mus Oo Mus Cab puag tod lawm na. Los peb saib rau tus nyuam heev dub uas ntawm no na, yog ib tug nyuam nyuj uas cev zoo thiab kub kuj zoo thiab, tej zaum nyuj ib xyoos xwb pas tus dub na. Tus dub no kuj yog nyuj ib xyoos ib yam thiab na, los mus saib tus no. Cov nyuam nyuj ib xyoos muaj ob tug kub zoo na, tus txaij thiab tus no, tus dub dub no los kub zoo thiab. Tus ntawm no yog ib tug xim plaub dub ces thwm tau tias zoo nraug kawg nkaus thiab na. Ob rab kub ces tuaj ntseg ntsos li no xwb xwb. Tus no thiab tus txaij pliag ntawd ces ob rab kub ntseg ib yam tab sis tus txaij pliag tseem ntseg dua. Tig tog pob tw rau nej saib seb uas yuav zoo li cas na. Tus no tej zaum, tus no ces yuav zoo zog tus txaij pliag ntawd na, tus txaij na, tus no tog pob tw los yeej kheej lam ho xim plaub dub nciab xwb, zoo ib yam li uas hluav ncaig kiag xwb ntag. Ob rab kub ces ntseg npaum li no ntag na, yis los nyob zoo tshaj plaws na, nyob kiag saum nkhib kub xwb na. Nyob kiag lub yim nraub qaum nyob li ib do ntawm nyuam qab ntsov no na. Rov qab los mus saib tus txaij pliag no ib thib uas kom thoob plaws nws ib ce seb nws ho txaij ntau li cas. Txawm hais tias yog nyuj txaij los yog hais tias nws loj tuaj kub zoo thiab nyiam nyiam nrau thiab ho nrau paub kub me ntsis lawm ces nws yeej mus tau ib yam nkaus na. Txaij me ntsis li no na, tseem tshuav rau sab tom no thiab. Tus no lub pob tw ib nyuag hlw zog tus dub na. Tab sis tus no ob rab kub yuav ntseg thiab loj dua na. Txaij me ntsis li no thiab na. Ob rab kub, ob lub hauv paus kub pham dua thiab ob tug kub plim rau tom xwb qwb los yog pob ntseg ntawd dua lawm na tus no na. Muaj tso txaij ntau tsawv li no lawm. Tus no hu ua nyuj npom lais no. Cov me nyuam me uas tseem yuav muaj ib xyoos xwb muaj ob peb tug kuj zoo nkauj kawg thiab na. Tag nrho pab nyuj tej zaum muaj kaum tawm tus xwb. Kuj muaj tshis thiab na, leej twg nyiam tu tshis los yog tias xav siv no ces tuaj nrhiav tau na. Tus phaw pav ne twb tshov tawm ib tug me nyuam pav ntawm no lawm na. Tiam sis xyov yog me nyuam phaw thiab na, cia nto los seb kub puas zoo li tus txiv na.